Okay, alhamdulillah. Jadi, bihaun, pangasubu, ini manga bata' ba'gu bihaun, amin nagba-vlog da isab sila. Karihil mambuuk nasihat pa kanila. Okay, okay, okay. Supaya ini vlog nila yaun, amin karihil kanila marayaw pa baran nila, may katabang bangsa ha hula'. Ya, jadi, bang awn nasihat mu ha manga bata' ba'gu bihaun nagba-vlog. Okay, okay. So, amu yadtu. So, guys, in pag-vlog, hambuuk ha manga advice ku, manga kabataan, manga nag-anad mag-vlog, iban damikkiyan ha manga nagba-vlog na. So, in camera, in lens sin camera natu' is usalun natu' pa marayaw. Okay? So, in mayan ku kaniyu, duun kamu ha hikarayaw kaniyu, talian niyu bang unu in bunga, unu in hikaguwa' sin, unu in outcome sin hinang niyu. Okay? Sabab bang taliun niyu sadja laung niyu in views, in followers sadja atawa in reaction sin tau, kawaun niyu sadja laung ta in amun supaya tumud in views niyu, tumud in views natu', in yadtu hangkaray da maluhay ra kawaun. Sa' duun kitaniyu mag-focus ha long term. Unu in hikarayaw katu' di ha panagnaan sambil pa susungun. Amu in laung ta mahampit ta in bunga ha susungun. Sabab in kasikatan ini hangkaray da siya, in kasikatan ha upu-upu da. Sa' in malaggu' duun, amun tumatas siya bang unu in nahinang ta, unu in contribution ta, amun mahinang siya panumtuman pa pagkahi ta. Sabab in kasikatan, di' da siya maglugay sa' amu yadtu in bang unu in kiyatabang ta pagkahi ta, unu in nahinang ta, unu in karihil ta information, amu yadtu in malaggu' impact ha susungun. Dumagbus da ha ginhawa-baran ta, dumagbus da sambil pa huling bata'. So, in kamu, kakasi ku nag-anad-anad mag-vlog, focus kamu ha long term, focus kamu ha malingkat content, ha marayaw content, bukun sadja amun content, bukun sadja ha content amun mataud in views niyu, sa' duun kamu ha content amun awn ma-learn sin viewers niyu, awn hikakuyag sin viewers niyu, iban damikkiyan mag-learn da isab kamu.